Helo, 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 noswaith dda, a chroeso i haglediad rhif 59! Boom! Yeah. Boom yn wir. Ni yw eich hafan, hafaidd, gynnes, garedig. Dwi'n mynd i ddeud hynna, cos mae'na... da ni'n recordio wan mewn wythnos lle mae'na llwyth o bethau. Tris ag anffodus wedi bod yn digwydd, ond da ni'n gobeithio dod â chydig bach o saib i chi rhag hynna. Sioned sy'n ma hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Hello! Yep. Myd tech Cymraeg nis ceir gwell. Mae Iestyn yn ymuno hefo ni o time zone arall. Achos dydy... Mae'n satellite delay. Mae'n satellite delay ar Iest. Ti'n iawn fan'na? Dio, David, a'n iawn, da. Boys. Mae'n swnio'n iawn ar y sain, hynny di'r peth, ond mae'n just y fideo da ni'n gweld o Iestyn. Yn llythrenol, i bawb sy'n gwrando, mi fydd o'n hollol iawn. Just i fel y 3 person arall sydd yn gwrando hwn, sef ni, mo bach yn weird, cos mae Iestyn yn edrych o bod o'n neud rhywbeth doniol, a wedyn ar ôl chydig nhw'n i actually clywed be oedd y peth doniol na. Neu ffordd arall? Neu, groes. Reit, hogia. Ein cychwyn traddodiadol ni, i bob sesiwn recordio, mi fyddwn ni wrth gwrs yn siarad am e-readers, Google I.O, Alexa wrth gwrs, yr gwasanaeth iechyd a llwyth o bethau eraill. Ond yn gyntaf, beth yw eich diodydd heno? Wel. Dwi wedi mynd yn ôl chydig bach a mae gyda'i botal o Camden Pale Ale gan y Camden Town Brewery. Mae Camden Pale Ale wedi wneud ymddangosiad y blaen? O'r blaen, do. Okay. Nes i reitio Max Spencer, y silffodd o Max Spencer ar y ffordd adra. A wedyn yr American Pale Ale hefyd, sydd wedi cael ei brewed exclusively for Max Spencer's. Chi'n meddwl dyle hwnna fod yn rhywbeth da ni'n rhoi yn y show notes? Fel? Yeah. Actually, beth da ni bod yn yfad. Fydd Iest efo fel consistent quality. A fydd Bryn efo eclectic tastes. A wedyn fi. Am consistent quality. Medd o little. Dwi'n yfad rhywun peth o'n i'n yfad neithiwr. A oedd gwychrwydd gen pen bora. Ond mae hwn yn wahanol iawn. Chi'n gweld hwnna? Da ni yn gweld o. Dim 4-pack o lager. Mae hwn efo. Right. Ond 4-pack o 250ml o Malbecs. Wow! So gwyn efo fel bottle caps yn hynny. Gwyn mewn 4-pack fatha lager. Mae'n edrych fel rhyw fatha American IPA math o beth. Argentinian Asado Club Malbec. Wow! Ond I suppose mae'n ffordd efo, cos wyt ti jyst yn cael gwydred. Wow, mae'n ansawdd da. Mae'n rhywun jyst yn sgrichian ansawdd ycha. O, wait a, gyn i weld beth sy'n fan hyn yng Nghaerdydd. Diolch swnio'n ddrud. Dyle fo ddim, achos stubbies o Lidl dyn o! Dyna chi pawb. Argws, French lager, 250ml, 2.6%. Pwsio'r. Mae'r cwch na... Mae'n fi'n 14. Mae'n milltirodd i ffwrdd i wan siarad. Mae'r cwch na di hwylio rhwng di Iest, a mae'n gweld o jyst nofio rhwng di ben. Just yn y ffeis yma. Reit, mae'r amserydd yn ôl. Mae'r cloc yn tician. Da ni rwan yn rhyw fath o beiriant cynnwys safonol. Cywir? Oh, yeah! On the ball. So boys, yn ystod yr haglediad rhif yma, mae gennym ni restr rhywfaint yn amwys o bethau da ni yn mynd i siarad amdano nhw. So dwi'n mynd i roi 10 munud i fynd ar hwn. O, dwi actually di rhoi Touch ID ar iPhone fi. Ond gennau bach o freak cynt bod Apple yn gwybod be oedd thumbprint fi. So barn heb ymchwil, going for it. So, barod. 2, 3. Amser wedi mynd 10 munud, guys, ar Google I.O. Google I.O. Okay. Google I.O. Ti'n Google I.O? Wel, da ni'n siarad am hwn bob blwyddyn.
A dylen ni gadw trac fod, yr un peth a dwi isio efo politicians ma yw bod be yn union maen nhw'n dod ar ôl nhw gael I fewn. Dylen rwy'n gadw trac o faint o stwff mae Google yn dweud a be maen nhw'n neud. A be maen nhw'n canslo yn y canol. Faint o stwff maen nhw'n gael gwarad yn hwnnw. Be maen nhw'n lawnsio wan I fe nhw'n canslo mewn 2 flynedd heb di wneud i'n byd efo fo ar ôl flwyddyn hanner. Allwn ni ail fynd in sesiwn ni lle da ni jyst yn siarad amdano stuff Google oedd yn really dda wedyn eith o fynd. Fatha, just cyn I fi fynd I fewn i'r Google AI, maen nhw'n newydd ganslo rhywbeth dwi'n fan mawr ohono fo ac o'n i'n defnyddio fo cyn iddyn nhw cael ei brynu gyn Google, ond Nick Software oedd nhw. Maen nhw'n neud plugins. Hwna? Ia, a maen nhw'n neud plugins ar gyfer ffotograffwyr I wneud effects neis ar lluniau. A gyda nhw iOS ac Android app o'r enw Snapseed sydd yn hynod o dda. Dwi'n cofio Snapseed. A nath Google brynu nhw, a just Snapseed oedd gyda nhw ddiddordeb yn, ond oedd o pecyn proffesiynol ma yn costio 400 pint yn dod o'r rhan yn efo. Nath Google wneud o am ddim blwyddyn yn ôl, ac oedd hynna I fi yn golygu, dyn nhw'n mynd I cadw hwn diweddaru hwn o gwbl iddyn. Ac heddiw, wel na, dim heddiw, so stwythio yma ti'n fi'n allan, dyn nhw'n mynd I gario ymlaen, so un diwrnod fydd o'n stopio gweithio. Gret, diolch. Diolch am brynu nhw. So be ddyn ti'n iwsio Snapseed I? O'n i'n defnyddio fo'r gyfer lluniau proffesiynol HDR ac ar gyfer lluniau proffesiynol du a gwyn a falle yn gwaith a stwff fel am. Mae'r ansawdd ti'n cael allan o'no fo yn anhygol. Maen nhw efo professional sharpening tools hefyd ar gyfer output I print ac ar gyfer we a falle. Mae lot o bobl allan yna wan yn diawlio, dwi'n meddwl, o'r byd proffesiynol ffotograffiaeth. Mae gacw o'n I ddefnyddio fo, ond mae o'n un o'r meddalwedd na sydd yn bob tro di bod yn rhywbeth dwi bod defnyddio ers 6 neu 7 blwyddyn, ti'n bo? Mae Apple efo lot o meddalwedd da, neu at least meddalwedd o ansawdd da I gellu addasu lluniau ar pethau ar iPad, ac dod am rili'n byd cyfatebol ar gyfer Android, a Snapseed oedd un o'r pethau yna. A mae'r ffaith bod wedi prynu fo mwy na lai just I nadu unrhyw fwy o datblygiad digwydd arno fo, just un o'r pethau o'r Google ma'n neud sydd yn gwylltio pob. So be maen nhw wedi dod allan sy'n neu be maen nhw wedi addo? Wel, maen nhw, dyna di thing, maen nhw definitely fatha, mae Apple ti'n bod yn canolbwyntio ar y mobile system, a mae Facebook yn meddwl am mobile first, bob dim, so mae Google wedi gwneud yr assistant mwy clefar, lle mae o yn gallu, ti'n gallu defnyddio fideo, wel, ti'n ei lluniau, basically, efo Google Assistant. Os ti allan I rhyw fenyw cerddoriaeth, a ti'n gweld, mae The Kinks yn chwarae, wsos nesa. Mae fyny ar poster yna, ti'n just yn pwyntio dy ffôn I fyny fo, oherwydd GPS, mae'n gwybod lle wyt ti. Mae'n gweld, mae'n dadansoddi i'r text ar y poster, ac wedyn yn gofyn chdi ti eisiau prynu tocyn ar gyfer hwn. Mae'n ffindio lle mae'r tocyn yna ar gael ar y we, a wedyn just yn gadael ffindio fo. Sydd yn ei synwyr, rhywbeth I ddweud datblygiad, ti'n gweld elfenna o gwahanol technoleg a maen nhw wedi bod yn gweithio yn dod at ei gilydd. A mae'r ffaith bod wedyn yn pwysio hwnna ar yr iPhone, so mae gen ti'r Google Assistant ar yr iPhone hefyd, yn meddwl bod yna fwy o jawn sydd nhw'n pwysio allan. Ond problem dwi'n gweld os dwi'n ffiladi, os ti'n rhoi dy mewn I app arall, mae rhaid I rywun dewis redag mewn llai debygol dynyddio fo. Chos oedd gyda I Google Assistant ar Nexus 6 fi, ond y peth ydy, doedd o heb di cael ei am rhywun os ydw wedi nadu pobl ar y Nexus 6 cael o fel part o nhw'n cael ar y Pixel. Ac o'n gyda'n defnydd iddo fo, dwi'n ffitio fewn i'r ffôn. Dyna di'r ploi gyda nhw ar y funud, dwi'n meddwl, mae gen nhw'r Pixel I werthu. Di Samsung ddim yn gwneud yr assistant fathau default, mae nhw'n Bixby, does? Bixby, sgyn nhw, ie. Ond os maen nhw'n cael
pobl ar iOS i edrych yn ymwneud, waw, mae hwn briliant, mae gymaint well na Siri. Waith fi gael pixel tro nesaf dwi'n Wel, hyn ydi peth arall, greidio, ti'n bo? Un feature oedd pawb yn mynd yn nuts dros efo efo'r tynnu lluniau yma a neud pethau oedd, os ti'n tynnu llun, os ti'n mynd rhwng ti ffrind ac ti eisiau cael ar y Wi-Fi, ti jyst yn gorau efo hwn, ti'n agor yr assistant, tynnu llun cefn y router lle mae'r enw'r Wi-Fi ag y password a mae o jyst yn tynnu llun o sganio fo ac yn cysylltu chdi i'r Wi-Fi. Just bethau bach. Mae'n cwestiwn bach yn diddorol fo hynna wedyn ydy'r llun yna'n aros. So i gallu dadansoddi'r llun. Bod Google efo'r llun yna ni cwmwl ydyn. So wedyn ydy hwnna wedyn so Google wedyn restr wedyn o cyfrineiriau Wi-Fi pawb dros y byd. Diolch am ffricio pawb allan. So dyn nhw'n gorau dreifio o gwmpas i mwy na dim, bod dyna ddyn nhw'n neud, ia? Oedd nhw'n dreifio o gwmpas ac yn pigo fyny Wi-Fi pawb. Ar wan maen nhw efo'r passwords hefyd. So hynna ydy'r cwestiwn. Fi'n gweld bod nhw'n dod â ieithoedd newydd. Dim Gymraeg. Dim Gymraeg, Brazil, Portugis, Sbaenaidd, Eidaleg, Corean, Ffrangeg. Sy'n hefyd yn gwneud synwyr fel marchnadoedd maen nhw fod diddordeb trio cael mewn i. Ac yn hefyd yn gydastyried y ffaith maen nhw'n... Wel, maen nhw'n ystyried dod â fersiwn llai... Wneud cut down o Android ar gyfer ffôns rhatach sydd hefyd yn gwneud peth weddol diddorol. So yn gallu targedu marchnadoedd lle dyn nhw mor reidrwydd yn gwerthu'r ffôn a dryd, so mae nhw wedyn gallu trio cael mwy o bobl ar cwmwl Google sydd ond yn mynd o'r peth iddyn nhw gyda nhw fwy o data. So Google Home will start having proactive assistance. Ydy hwnna? Be di hwnna? Mae hwnna'n creepy. Mae'n just, diolch yn gweithio na chdi, mae'n just, mae'n cylchoedd bach gola ar y top. Mae hwnna just yn golio fyny tan ti'n gofyn fo, be ti eisiau met? A wedyn, neith o ddeitha chdi, mae rhywbeth di newid ar calendar chdi, ti eisiau fi ddeitha chdi bedio. Mae hynny'n oce. Yn hytrach na, hei, ti'n aros yn rili llonydd yn rili hir, wyt ti di A, marw neu B, bys ti'n hoffi di bwcio ti mewn i'r gym? Ie, rhywbeth fel ie. Neu os ti'n gadael i fynd i gwaith a mae'n gwybod fod ti'n fel arfer yn cymryd hanner awr i fynd i gwaith a mae'n dweud mae'n damwain di digwydd a ti'n gorfod mynd. So mae'n mwy na lai y stwff sydd wedi bod yn Google Now yn barod. Ond wan mae o'n trio tynnu dy sylw di adal i ti wybod trwy'r Google Home yn y trach na trwy dy ffôn di. Ond i'n reid diddorol efo'r stwff Google Lens, bod nhw'n gallu defnyddio tynnu elfenna allan o'r llun fel ti'n gwerid o. So ti'n gallu dweud, dwi'n eisiau cael yr... So mae'n esiampl o'n i'n gweld ar un gwefan lle. Mae'n pwy bach yn nuts, dydi. Bod nhw'n dangos llun o rhywun yn tynnu llun o'i plentyn nhw'n chwarae baseball trwy ffens. Ac o'ch ti'n gallu defnyddio'r AI yn y meddalwedd i cael gwarad o'r ffens. Neu just mynd rhwnd... Ond y peth ydi, mae hwn wedyn edrych am bod yn creu llun. Sticio dy ffôn yn y twll ar y ffens, de. Ti'n gwybod beth yw? Mae just fel bod ti'n siapio'r byd o gwmpas ti. Mae hwnna bach yn bonkers. I gloi yn gyflym, be ydi... I gloi rhywbeth arall. Y prif beth a be da ni'n credu fydd yr fel letdown mwyaf allan o hyn i gyd. Mae headsets VR heb gorfod sticio dy ffôn yn efo, so just headsets VR yn dod, a dwi'n gweld neb prynu nhw. Stwff VR, dwi'n fydd y stwff neith straffaglu. Mae'r stwff Google Lens ydych yn diddorol, hwnna dwi'n bydd y pen mwy diddorol. Ac os mae hwnna'n cael ei roi i mewn yn Android. Hwnna yn Android, stock Android fydd yna'n gret. So... Fydwch chi lawr lwytho Android 0, neu Android O, rwan, fatha beta. Dwi'n gesio na Android Oreo fydd o. O, dyn nhw'n cael iwsio hwnna, cos mae hwnna'n biscuit. Opal fruit, os ti eisiau throwback, de. Waw, Opal fruit. Google Opal fruits. Wow. Oce, dwi'n joio hwnna. Dwi just yn cario ni fynd tan mae hwn yn digwydd.
Nice. Bach mwy ymlacio na wythnos diwetha? Mis diwetha? Neis well gennych chi dal gael, I do like to be beside the seaside. Na, dwi'n licio ra. Okay. Mae'n golygu agor botol o win arall. Mae'n rhywbeth rhaid zen amdano fo. Mae hwnna, ti'n gwybod beth, dyna'n union lle dyn ni'n trio mynd efo'r benod hon. Reit, mae na... Mae'n mynd i fod yn... honna dyn nesaf, dwi'n credu. Honna bach yn dramatic. Reit. Nesa, falle ne Bryn ydy... Iestyn, gobeithio bod ti'n cael audio da o'r glug na, cos oedd hwnna'n swnio'n dda. Dwi jyst yn meddwl am hwn. Wytioch, gan i weld sut mae hwn yn swnio? Chip! Dim quite mor dda. Bryn, ransomware, gwasanaeth iechyd cenedlaethol. So... Da ni wedi gweld i ddiwedd o Bryn. Wel, na fy siŵr fod na beth o setlo lawr. Di o werth poeni amdan? Ydi o i wneud, rhywbeth i wneud efo British Airways a'i smonach nhw? Na di. So mae hwn fel cychwyn Die Hard movie, gallai just pwyntio hyn allan. So, be ddigwyddodd ar yna rhywun roed allan tamad y malware wedi selio ar zero-day exploit oedd yn llyfrgell yr NSA. So, rei sydd yn lle ddim yn gyfarwydd ar term zero day ydy bug sydd mewn meddalwedd sydd neb yn gwybod amdano fo a fedri mae'r ymysodwyr yn gallu defnyddio'r bug i torri mewn i cyfrifiaduron pobl cyn i'r pobl fatha Microsoft neu Apple neu rhywbeth amdano fo. So, be oedd y meddalwedd yn neud oedd yn amgryptio'r disg ac yn nadu pobl yn gallu cael at y cynnwys a tan oedd nhw'n talu y ransom o 300 bitcoin ac wedyn fos nhw'n dadgryptio'r disg a gadwch chi cael ymwneud data. Mae'r peth yma weddol gyffredin yn anffodus. Mae'r lot o bobl yn cael ei dal allan. Mi oedd yn cymryd mantais o gwall oedd mewn Windows XP a'n anffodus mae lot o'r gwasanaeth iechyd dal yn defnyddio Windows XP. Bonkers. Mi o'n helen sicr hefyd oherwydd oedd yr adran iechyd wedi penderfynu rhyw 2 flynedd yn ôl i peidio gwario'r arian a rhywbeth oedd 26 miliwn dwi'n meddwl nhw'n gwario i dal cael update ar gyfer Windows XP gen Microsoft ac oedd nhw wedi penderfynu actually da ni ddim yn mynd i wneud hyn i mwy ac oedd yr pobl diogelwch yn dweud this will bite you on the arse ac da ni wedi gweld bod o wedi y peth diddorol oedd ddim yn glir yn union faint o gyfrifiaduron o fiewn y gwasanaeth iechyd ddaru cael i effeithio gan yr meddalwedd o'r enw WannaCry a faint ddaru just cael ei effeithio oherwydd y ffordd o pobl yn ymatab. Chos y peth mwy cyffredin i wneud y sefyllfa fel yma ydy dadgysylltu cyfrifiaduron o rwth y we neu o rwth y rwydwaith i stopio'r meddalwedd i mynd y bellach. Chos be oedd hwn yn neud oedd o'n mynd ar y cyfrifiadur galw allan i weld os yna URL wedi cael ei gyfrestru amgryptio'r disg a wedyn trio cael ymlaen i gyfrifiaduron eraill ar yr un i'r rwydwaith. Ac so y peth i newid ydy os ti'n tynnu'r cyfrifiaduron oddi ar y rwydwaith fe dydd o'n lledaenu'r meddalwedd ma ac os ti'n ar y rwydwaith fe ti'n dal y meddalwedd ma. So, yr ymateb mewn lot o achosion oedd jyst i tynnu'r plwg a just, os mynd o fewn, neith o'n lledaenu, os dy ddim yma, fyddwn ni checio allan cau y twll a neud yn siŵr bod ni ddim yn mynd i cael effeithio gyda fo. So hwn oedd un o'r peth oedd di chosi'r lot fwy o'r difrod. Mi oedd hwn hefyd yn rhywbeth oedd di effeithio cwmnia ledled y byd. So dwi'n meddwl 74 gwlad wedi cael ei effeithio gan hwn. A'r peth diddorol oedd y syniad bod oedd y pwy bynnag wedi wneud hyn wwan efo gwasanaethau heddlu a gwasanaethau diogelwch
74 gwlad gwahanol chwilio amdano nhw. Ac rei yn nhw efo gallu i yrru drones o gwmpas a gallu chwthu pethau fyny. So mae'na gwestiynau i atab rili gen y llywodraeth o be oedd nhw'n meddwl oedd yn mynd i ddigwydd, oedd nhw heb di rili gwrando arbenigwyr. Cyngor. Cyngor gyn yr arbenigwyr, a hefyd yn pwyntio diffyg gallu planio allan ac yn buddsoddi mewn datblygu rwydwaith a yr infrastructure sgyn yr gwasanaeth iechyd. A hefyd mae'n rhyw fath o deir i wneud syniad ydyn nhw rili wedi gwario digon amser bod yn igon ofalus diogelu records iechyd ni hefyd. Felly pam nath am cicio i fewn yng Nghymru, oedd nhw wedi diweddaru meddalwedd nhw? Dwi'n gwybod yn union y sefyllfa, ond mae'n go posib bod rei o'r ymwneudoliaeth wedi gwario'r arian i diweddaru cyfrifiaduron nhw. Mae'n go posib hefyd bod rei nhw bod nhw ddim yn defnyddio'r meddalwedd oedd efo'r gwall arno fo, so nhw'n wedi enablo so trwy'r gwall SMB, sef y protocol o'r rhannu ffeiliau o fewn Windows, oedd wedi agor y drws i hwn, ac eich bod yr gwasanaethau yng Nghymru wedi cael ei setio fewn mewn ffordd gwahanol bod nhw ddim o bosib gallu cael ei effeithio gyn y gwall yma. Rheswm arall pan bod y cynulliad wedi bod yn ddyniad da. Wel, i gybosib. Nes i'n clywed plaid llafur yn dod allan a dweud yn byd amdano fo fod o, yey! Sbych beth da ni wedi gwneud, da ni gred. So mae lot, beth ydy, mae lot o'n ni'n anghofio, da ni'n prynu cyfrifiaduron yn disgwyl nhw'n redag yn berffaith am beth. Dydyn peiriant teclyn ydy o, mae beth sydd anna fo mynd i disgyn allan. Mae XP just yn be? God, ti'n edrych bron i 20 mlynedd oed? Mae'n sicr, mae bron i 20 mlynedd oed wan, ac mae'r hir am byd mae'n meddalwedd allan mwy o debygol o bobl o ffidio gwalla na fo, doedd ddim yn cael ei ddiweddaru mwy, sef fel bod os mae'r gwalla cael ei ddarganfod, geith nhw ddim i'w drwsio. So, mae'r risg yn codi dros amser. A da ni really ddim yn buddsoddi'r arian wwan i wneud yn siŵr bod y system yn aros fyny i'r safon ddyliau nhw bod yn wneud. Dwi'n mynd allt yn meddwl, y ffordd mae rei pobl yn meddwl am fod yn meddwl, mae pobl yn eisiau fi updateio constantly dwi'n ni pwyso ignore am fod mae just yn mynd i slofi computer fi lawr neu ffôn i lawr ploi nhw ydyn nhw i just i fi gael updateio software mae'r rhedag y slo a dwi'n gorau prynu ffôn neu computer newydd a dwi'n coelio ffordd mae pobl yna meddwl mae o'n ridiculous ond edrych y stori o'n i yn y Guardian am boi ifanc o 10 oed Lloegr fod wedi gweld yr URL ma. So oedd wedi edrych ar y cod yr raglen ma ac wedi gweld bod o'n galw allan am URL arbennig ac os oedd yn gweld bod yr URL yna'n atab yn ôl oedd yn gwybod wedyn fatha kill switch really yr pobl wedi creu meddalwedd i nadu'r meddalwedd mynd yn bellach. So oedd o wedyn yn dweud, so mae rhaid na dyna sut oedd yr ymysodwyr bwriadu dod â hwn i ben, na i gofrestru hwnna, dyna ni wnaeth o stopio y thing lledaenu yn bellach. A welon ni versions eraill yn trio'r unig gwall, oedd erbyn hyn oedd yr gwall wedi cael ei datrys mewn lot o system yma, ac oedd wedi ceisio ail rhyddhau heb yr kill switch ma. Ond oedd wedi really cael gymaint o effaith. Mae'n really fascinating, cos mae'r boi jyst yn blogu, jyst boi ifanc, mae'n tweetio, a na just registro'r domain yna, wedi stopio fo. Mae hwnna yn eitha cinematic. Dwi'n gorau rhoi allan yna. Dwi'n person i ffindio diddorol amdano fo, di fod, fatha pobl oedd a Bryn efo'r jobsys ma allan yn ei gadw bethau'n saff, ydy bod nhw'n rhedag versions wahanol o
Windows a falle allan yna, efo y twll ma i gael i mewn, so maen nhw'n gwylio nhw i weld be ydy'r viruses ma dyn dod, mae'n tyfo fatha, hynny pot nes i glwad roi'n yn galw un o'i computers o fatha, just trap ma i weld, ac mae computer arall yn asesu be mae'n neud, ac mae tywed, unwaith mae yna, di am fod virtual machine, di o, mae just yn chwalu fo, a dechrau eto. Mae hynny pot yn peth reit. Sorry, Bryn, oedd ti'n ganol sgwrs? Iawn. Fydda ni beth yn gwybod beth diwedd y brawddeg yna. Mae hwnna, dwi'n credu falle bod yr alarm yna, dyw'r alarm yna ddim digon dramatic. Na, dda'n gwybod rhyw spy movie, doedd. Oedd oedd y bach, neu fel fantasy novel neu rhywbeth. So, gallwn ni ddod nôl i hwnna wedyn, o ar y, tywod, hwnna fyddi nesaf. Ie. Okay. So 10 munud arall, chaps, ar yr Echo Show. Ar Echo Show, yes? Ti sy'n droi hwn yn y notes. Mae pawb yn mynd amdani wan, dydi? A dyna di'r rumours amdan dy llun nesa, fod Apple mynd i ddod allan ar ryw speaker neu screen sy'n siarad efo chdi. Fe, mae hanol i'r ffôn sy'n neud. Os a ti obviously yn prynu un? No, am fod dyna pam dwi wedi prynu Echo neu Google Home eto. Ti'n gweithio di Siri box ddod allan? Dwi eisiau bob dim gweithio fe'n gilydd, does? Ti yn yr ecosystem Apple. Dim fel Apple TV. Dim Apple TV ti bydde fo, just like Apple TV ond digwydd bod ti'n gallu gweithio yna fo. Di hwnna meddwl speaker na di, dwi eisiau un yn gegin. Ie, meddwl yn Mae gynna fi speaker Bluetooth yn y gegin, ond ffac, mae Bluetooth yn rybys, dydi. Jesus Christ. Gyd ti'n goffo neud i cerdded rhwng gornel chydig. Ie. Reit. Ond ia, mae'r Echo Show yn dod allan mis yma. Dim sitcom ydi o, lle mae Alexa yn byw efo Google Home. Cos dyna be o'n i'n... Fyswn i'n gwachad y sioe na. Ti'n just sticking efo cornel a gael nhw i ofyn cwestiwn i'w gilydd. A Bixby ydy'r boi nuts sy'n byw drws nesaf. Ia. Bys yna'n uffar o'r rhaglen. Siri di boss no. So mae Echo Show yn fatha... Dwi'n meddwl beth sy'n ti'n ddisgrifio. Mae fatha teledu bach yn efo speaker o dan efo. Ti'n fod i roed lle bynnag rownd y tŷ, a mae fo camera o'ch ben yma. Mae'n iPad, ond really tew. Fatha iPad sa ti sgriwio i'r wal. Ia, ac mae o efo'r Echo features i gyd arno fo, ond mae efo'r sgrin arno fo hefyd, so ti'n gallu gweld, os ti'n gofyn am lluniau, neu mae yna feature arno fo, lle mae gyda fo FaceTime sort of Skype feature lle mae'n gallu ffonio pobl eraill sydd efo'r un peth. Ond y peth freaky amdano fo ydy fod, os dweud wan, yr enghraifft maen nhw'n reid ydy fod 9 efo un, a ti di reid access i 9 i ddeud, just, os i'n rhaid i 9 disgwyl i ni atab. Mae 9 just yn dailio fewn i ti? Mae 9 dailio fewn, a mae'n gweld chdi. So, fysa i gallu bod yn edrych yna chdi, ti just nista yn y sofa, watch a film, na rhyw porno moment o ddod mlaen, a ti'n neud beth ti'n neud. A wedyn mae 9 yn istan yn edrych yna chdi, a yn ysgwyd i ffen y slo bach, neud, no. Be? Pam? Mae hyn yn mynd â fi nôl i'r dyddiau, pan mae gennym ni, pan mae Skype actually'n gweithio ar Sony TV fi, a dwi eisiau dyddiau yna nôl eto. Ond dwi eisiau fo gweithio ar teli mawr fi. Lle gael fel life size rhieni. So, dwi'n gweld y syniad, essentially, rhywbeth sy'n... O peth ydy ti'n meddwl... Y peth sy'n neud synwyr o FaceTime ydy, mi o'n dy law di, lle bod llew ti, ti'n gallu neud y galwad, a mi o'n arna ti. Mae'r ongl mae hwn ar, mae fatha rhyw 75 gradd yn pwyntio fyny. So, syniad ydy fod o ar y countertop, so fydd mae straight fyny nostril shot, ti'n fa? A peth i ti wedyn, mae hwnna'n fatha yn dy gegin di. Wel, peth i... Ydych chi'n gallu gweld gegi fi tu ôl i fi fan y boes.
Chi'n iawn, dwi'n mynd i roed. Dwi'n mynd i sefyll y gegin y siarad i rwy'n. Dwi'n mynd i star y soffa siarad o rwy'n. Mae rhaid fi ddeud ddo, dwi'n ffindio, yn yr unig amser dwi'n cael chance i gael sgwrs efo mam enghraifft ydy, like, os dwi'n cwcio swper y plant, a dwi wedi cael lot o FaceTimes lle dwi just i sticio'r ffôn yn y spice rack a just mynd, right, beth sy'n digwydd? Chopio pethau, cymysgu pethau. O eto, mae'r ffaith bod y ffôn wedyn y ffitio fewn i'r patrwm yn ydy. Chos peth i, sa ti'n gallu neud hynna, ond hefyd sa ti'n gallu wedyn, dyn bod ti eisiau mynd i nôl rhywbeth o stafell arall. Ti'n gallu pigo'r ffôn i fyny mynd efo ti. Mae'n mynd â chdi nôl i'r amser o gael ffôn yn stuck yn wal a dyna lle ti'n mynd i siarad ar y ffôn. Dwi'n newydd watched y fideo rwan a ti yn gallu neud o fewn i monitor babi. A wedyn... Ond ti'n gallu neud fod y ffôn hefyd. Ie, monitor babi dryta. Erioed. A ti'n wedyn, so ti'n fel... Oce, be mwyn y trio datrys? Ie, be di'r USP am hwn yn wahanol i Mae rhaid fod oherwydd fod, ti'n bod, pobl sy'n siarad efo Google Assistant Siri a falle yn gallu gofyn cwestiynau fatha, what's on in the cinema, a wedyn mae'n dangos chdi beth sydd ymlaen yn y cinema, a ti'n gallu gwylio trailer yna yn syth o ben fideo, so eich bod ti'n gallu gwneud hynna a stwff fel at efo. Ond eto, fysa mo well wedyn jyst bod o'n gallu siarad efo teledu a just tafel tw'n efo ar y teledu agosa. Wedyn meddwl ar y tîm yma dat. O, dyna di atab Google, de. Cos meddwl ar y tîm yma dat, mae gen nhw ffôns a mae gen nhw yr teledu. So nhw'n rhoi sgrin arall yna, os nhw'n eisiau bod jyst gweithio ar y ffôn, neu bod nhw'n... Ond cofiwch, da chi wedi dechrau ar un arall, am fod dim just hwn sy'n dod allan. Mae Echo View yn dod hefyd. A lle maen nhw eisiau chdi reid hwnna ydy yn dy stafell wely. Os am sgrin arno fo, just cameras yna fo, sy'n yn edrych yna chdi tra ti yn dy stafell wely. O be mae fod i wneud, mae o'n dod efo, pam ti'n prynu yn heina, mae'n dod efo service lle mae rwy'n yn deillach, dweud marc allan o 10 i chdi mewn ffordd amdan y dillad ti'n rhoi ymlaen yn bora, fatha, di hwn yn siwtio fi. Bryn, mae hwnna di hitio ti mewn. Marc allan o 10. Ti'n di gweld hwnna? I be? A wedyn mae o'n blurio'r cefndir yn automatic, so mae ti'n sefyll allan, a ti'n gallu rhannu fo wedyn ar Instagram. My outfit for the day, and Amazon gave me an 8 out of 10 for it. That's the world we live in. Oh my god, mae dda Iestyn yn cymryd dracht masif arall o Malbec. Jeebus! Oce, a mi'n pen, pwy ffwc ydi Amazon edrych di be Wel, mor dda di Falle bod nhw'n fel really... dechrau gwerthu lot o ddillad wan, a maen nhw'n really meddwl, maen nhw eisiau bod y siop sy'n gwerthu bob dim i chdi. Dillad ar Amazon. Yn America, maen nhw'n gwerthu ffrwyth a llysiau a tinned goods a bob dim, a maen nhw'n delifro fo un diwrnod, ti'n orfo fo. So mae Amazon yn hynna. Gallai just pwyntio allan, ffrind i fi newydd ddod nôl o LA, cys, ti'n ma, cool dudes, Caerdydd, wrth. A does gen nhw ddim click and collect na fan a stand dod a siopau ti yn LA. Oedden nhw'n hollol stunned bod gen ni'r fath beth yn Gaerdydd. Dyna pam fod Amazon yn gymryd drosodd yna mae rhaid. Ie, cos mae'n rhaid bod na neb yn, mae'r supermarket i ti just fynd, chos o'n i'n meddwl, pawb mewn America bys ydi creu hwnna. Mae'n swnio'n syniad American iawn. Ond oedd gen nhw ddim, ac oedd nhw just yn hollol gobsmacked bod ti'n gallu neud click and collect. Anyway, sorry. Jumpiwch fewn. Hefyd wedyn, mi fydd Amazon efo bydd Amazon efo lluniau o pobl yn mynd o gwmpas yn ei stafell gwely nhw. Yn bocyn. Ie. Ac yn Ond o ia di 9 nes i ffonio fewn ar hwnnw. O'n i'n gweld efo'r thing 9 yn ffonio fewn, mi nes i watched y fideo, a mae llun yn y ti yn blurry tan bod ti'n hapus i 9 weld o, o'n i'n gweld. O na, ti'n gallu bypassio hwnna, si isio. Na, ti'n gallu gadael i bypassio hwnna. Ti di'r creepy 9! Ti di ffindio ffordd i neud yn barod. Ond, ti'n bod, dyma'r dyfodol da ni'n byw yn dda. Dwi'n wir yn gobeithio di llun, os mae Apple yn gyhoeddi, da ni efo thing ma sy'n siarad Siri yn y tŷ thing, sydd yn HomeKit,
bla bla bla. Dwi'n gobeithio fynd am sgrin yna fo. Dwi just eisiau rhywbeth i ddeud, chwarae music da rwan i fi cael dawnsio yn y gegin iddo fo. Ti'n bo? O fydd gallu recordio ti dawnsio, ti'n mynd dawnsio i go da. Na, mae eisiau ti neud bach mwy egni ar y pirouette, neu ni bydd cwblhau y move na. Mae hwnna gymaint o esgus. Ti'n eisiau dawnsio dda Beyoncé, ti'n mynd gyda attitude i dawnsio o Beyoncé. Bryn, hwn... Ffwc, da ni gwario amser yn ti'n diffyn pobl rhag yr nonsense mae gyd a pobl yn tredwy i data. Lle maen nhw'n rhoi fucking cameras yn ei stafell gwely i cael cwmni allanol i dweud, mae'r outfit ti. Actually, na, ddylech chi'n gwisgo stripes chos ti bach nes i bita gormod oed. Os ydych chi wedi gweld y ffilm Inside Out, ar hyn o bryd mae Bryn yn edrych fel anger. Bydd yn gwybod yn union bod ti wedi prynu dy siopa di. So ti'n gwybod, fatso, nes ti brynu bach o'r cupcakes doi. So... Dal i weiddi Bryn, mae'n oce, get it out. Mae'r... So mae'n gwybod, nes ti bita gormod doi, so wan, lach ti'n gwisgo stripes, chos ti'n bech bach neu dew, ag... So, a ti ond yn cael 2 allan o 10, a wedyn ti'n teimlo waith, wedyn ti'n mynd fwy o stwff, a mae nhw wedyn yn mynd i neu chdi fynd i fewn i ryw dwll dyma o boeni amdan, dwi'n edrych i go da i ryw bysau sy'n mynd fucking poeni beth ti'n edrych fan. Ti di mynd trwy 2 timer wan, dwi'n mynd i off. Diolch pawb, welwn chi tro nesa. Ta-ra! Ta-ra! So mae'n bwced o ddŵr di mynd i Llundain. Mae yna yogic breathing. Ni'n good? Bryn, ti'n good? Dwi'n mynd i wneud yn union yr un preth i Iestyn rwan, achos pwnc nesaf ni ydy modular phones. Hwna, da ni'n gwneud 3 wan do? Dwi'n eisiau gwneud modular phones, neu'n gallu ni totally ditch modular phones. So mae hwn ydy'r darn after hours. Go on te, 3, briliant. Ti fydd yna neb eisiau behind the scenes side eto. Ond pobl, ond rwy'n farchnad bach fydd ar gyfer o, a nith o diflannu mewn blwyddyn. Ie, cos mae bobl yn rhyddi i trwsio stwff i hyn. Pam gallu ti just cael stwff newydd sgleiniog, a mae'n beth ofnadwy i ddeud. Achos ffrind i fi oedd wedi dangos ein i fi pan oedd hi fel, dwi really eisiau fel ethical phone. Gwyd i'n mynd, mae hynna'n really nice o hana ti. Ond... Mae'r components i gyd cael ei wneud yn yr un factory yn China. Mae'n gyd cael shipio yn union yr un ffordd i dy dyd i. A fydda hefyd gyd wedi bynnu ar casglu data ag... Na, croeso i haglediad After Hours. Rwan, mae'r... Lwn i switcho rhywbeth caletach yn hwnna, dwi'n meddwl. After Hours ydi pan mae'r Stones ginger wine yn cael dod allan. Sgyn i'n hyd yn oed port neis. A ni wedi cysidro mynd allan i'n ôl chwisgi. O bag i bwys o'ch adro'r ffordd? No, eisiau amser na ddo, ni'n gorau rendro. Stopio fo mae gredigol. God. O'n i hanner tempted wedi fridge i nôl bach o neud gin and tonic yn hyn. Bryn, gallu ti fel mynd a mixio gin and tonic a wedyn nhw'n i hacio fewn i fel whatever Alexa shit gen ti'n y fanna, nhw'n just watcho ti mynd round y flat. Bydd o'n ffain. Ti'n defnyddio'r assistant ar dy Samsung? Crazy Bixby. Dyna sgyn ti, ta HTC. Nexus 6P. O, dyna sgyn ti fan, ia? Hey Google.
Hey Google, mae'r plant wedi bod yn... Dwi'n gwybod be o'n i'n neud, ond o'n i'n gwmpas y ti o'n i'n mynd, Hey Siri, blwb blwb. Hey Siri, why don't you speak Welsh? I speak many languages. I speak many languages. If you want to change the language I speak and understand, you can't do that in Siri settings. I speak multiple forms of Chinese, Dutch, English, French, German, Italian, and Spanish. Okay, stop, I can Siri. also speak Arabic, No. Finnish, Hebrew, Japanese, Korean, Malay. You're just rubbing it in, Keep Siri. going, Portuguese, You were Russian, literally... Swedish, Thai, and Turkish. It's not helping me, Siri. It is literally not helping me. So, Mam, pam ti'n gweithio ar y ffôn? Pam ti'n gweithio ar Siri? Pwy di Siri? Ti di dewis y boi American i fod yn un chdi? Do, chdi ma pam? Mae'n swnio fel cyflwynydd NPR podcasts. Right. Mae'n swnio fel boi fes yn mynd, Hi, this is 99% Invisible with me, Siri. Neu fel, Hi, welcome to the History Show with me, Siri. Neu, this is NPR, Ghosts in the Machine with me, Siri. Ti'n mo? Dyna pwy o'n eisiau fo fod. Dylsyn ni wedi cael merch, os ni wedi cael merch, falle sy'n ni wedi teimlo bod hi just fel y person fantastically clever ma sy'n byw yn y ffôn ac yn neud fi teim... Neu fi dim ond aniddig. So, boi American podcasts ma fel, mae'n just fel, oh cool, personach neis yn byw yn y ffôn. Anyway, sorry am yr punchline ofnadwy na. So, nhw'n ni ddim siarad am model y ffôn. Maen nhw wedi mynd. Mae'r ffôn newydd na'n cael ei gyhoeddi tra da ni'n recordio ar y funud leak neu thing oedd y peth lath allan bore yma. Be? So bod yr essential yma Oh, ffôn yeah. yma. So bod y boi nath dod i fyny fo Android a mae oedd i mynd off a di dechrau cwmni ei hun a hwn ydi the labour of his the fruits of his labour. So ond ti'n The phone looks incredible, but is likely to break upon the shoals of the phone market. Mae'n edrych ar edge-to-edge Samsungs na. Fydd rhaid yn nhw'n neud andros o pwysio arno fo, os di o. Mae Google yn stryglo i gael y pixel allan yna, ac... Mae Google yn huge mungus. So mae'n mynd i fod yn anodd. Hyn di'r peth i gysidro. Mae Microsoft yn un o'r cwmnïau mwyaf yn y byd. Mae nhw'n straffaglu. Mae Google yn un o'r cwmnïau mwyaf yn y byd. Mae nhw'n straffaglu. Mae Apple efo be, Iestyn, chunk reit dar farchnad smartphone ydy. Ac yr rhanhelaeth o'r profit. Right. Wedyn, so beth ti wedyn ydy ti'n cystadlu cael chunks llai a llai a llai o'r farchnad. Mae be di Apple ddim yn neud, mae Google yn neud. So mae unrhyw gystadleuaeth yn mynd i gorau trio gweithio o fiewn tameidiau bach na'r farchnad. So mae hwn yn redag Android. So beth sy'n mwy debygol yn digwydd ydy mae Google yn mynd i trio prynu fyny yr IP ac dwi'n ni'n gweld llawer yn yma. Ydy peth trist. Fel holl stuff Iestyn, mae'n jyst yn dwy'n. Plus yr syniad wedyn, mae pobl... Mae Apple yn mwyn sefyllfa lle mae nhw'n gwerthu headphones sydd ddim efo cable. So mae'r list efo'r headphones, mae hynny'n rhywbeth weddol hawdd i ti gallu prynu'r ei newydd yn ei lle nhw. Dyna fath beth bod chdi'n colli y GSM module dy ffôn di. O mae'r ffôn yn basically break wedyn. So, oedd lle ti wedi gario dy GSM module mewn bag efo ti bob man. Na, dwt. Dych chi'n cofio'r dyddiau lle oedd ffôn cameras yn clipio mlaen i'r gwylod? Yeah. Oh, yeah. Think, Bryn fel, yn union. A hwnna'n shit. So, ydy hwn yn... Dwi'n meddwl concept da, concept diddorol, sorry. Concept diddorol sy'n chwilio am bwrpas. Good call. Dwi'n meddwl mae Nokia di wneud ti'n iawn do, efo'r 3310 reissue na, lle mae'n sold out ar y funud. Hipsters? Mae'r lot o bobl yn meddwl, oh, yeah, great. Mae nhw'n prynu fo. Oedd y review ar Wired yn dweud, mae dy nostalgia di amdano 3310 yn mynd i fynd eich di fatha
awr yn ddwy o defnydd o'n fo. O dwi'n meddwl na'r pobl fatha chdi a fi sy'n mynd i fod yn prynu fo yn y diwedd. Pobl fatha mam a dad sy'n mynd i fod yn gael o. Bys y dad 100% yn prynu hwnna. Dyn nhw'n cysau gorau chargio fo bob nos. Beth di'r... Tywod, mae'n stupid. Ond eto wedyn, maen nhw'n mynd i fideo sefyllfa wedyn lle mae... So mae mam a dad fi... Ydy... Maen nhw'n annoyed efo'r ffaith bod nhw'n gorau chargio bob noson. Ond... Maen nhw'n licio bod nhw'n gallu FaceTimeio ymrawd i weld y bychans. Dyna pam fod nhw efo iPad. Ie, mae nines a tides yn obsessed of iPads. Tynnu lluniau of iPads. Just, I mean... Mae ffôns i mam a dads, nine a tides, yn secondary, i iPad, tywod. Oce. Yr terchnog o gwmpas, yr WhatsApps a'r FaceTimes ydy be maen nhw'n... Dwi'n peth diddorol iddyn nhw. So dwi'n cytuno fanna. Ond... Mae'r dyfais fel 3310 geidim stwff fel yna fo, so... Na. Dwi'n eisiau stresio amdano fo, cos mae nines a tides ydi deallu, maen nhw wedi dod fewn i Facebook, maen nhw wedi dod fewn i Twitter, maen nhw rwan ar WhatsApp, Snapchat fydd i nesaf boedd. So... Dwi wedi deud i'r un i fi, mynd i maen nhw'n join i Facebook, dwi'n just rhoi gorau i'r internet. Oh my god, mae mam yn obsessed. Mae fel hen wragedd, like Sir Feirionnydd. Did I say hen wragedd? Sorry. Gwragedd, eiddfed Sir Feirionnydd. Oh my god, mae fel sioe bentre na. Mae'n ffantastig. Hoffi, caru, rhannu. Mae'n amazing na. Ond, wrth gwrs, maen nhw'n multinational evil corporations. Mae'n i cymryd dros ydyn yn neud i enni. Yay! Come on, gan i siarad am gelfyddyd a mwynder o lyfr da. Dyn ni wedi bod yn cael sgwrs ar y Basecamp. Dwi wedi bod yn hijackio'r Basecamp da ni'n defnyddio i drefnu'r haglediad hefo gofyn am recommendations i reader achos o'n i wedi dechrau gweld. So basically, am y tro cyntaf mewn oesoedd, darllen nes i llyfr o'n i methu roed lawr. Oedd o'n ffantastig. Llyfr o'r enw The Name of the Wind ydi o. Wan te, yes, fi dim yn licio fo, so gei di skipio hi by hwn. Fantasy di o. Nerdy. Unicorns? Lord of the Rings, na. Lord of the Ringsy, ond di o ddim yn Lord of the Ringsy. Mae'n really dda. Mae'n really dda, yn fy marn i. Sort of, hyd y lledrith, ond fel scientific hyd y lledrith. So actually, Bryn, ti wedi darllen hwnna? Name of the Wind, llyfr ffantastig. Awdur enw Patrick Rothfuss, a nes i mo'n clywed amdano fo trwy Lin-Manuel Miranda, wrth gwrs. Of course. Ond hefyd, podcast ar enw Imaginary Worlds. Ac yn y podcast Imaginary Worlds, maen nhw'n fel asesu, fel beth sy'n neud i fel bydoedd fantasy a stuff ticio. A un o'r rhyfennau, maen nhw'n briliant. Does na'm llwyth o'n nhw, ti'n gallu dal fyny'n rili gyflym. A boi'r enw Eric Malinsky sy'n neud o. A yn hwnna, mae o'n sgwennu amdan, mae o'n neud sioe radio amdan. Y gwahanol fel magic systems sy'n mewn llyfrau fantasy. So fel Harry Potter, mae gen ti fel scientific magic a fel... dwi'n gwybod beth yn categorisio llall fel, ond kind of magic fel... mae Gandalf jyst yn pwyntio rhywbeth ac yn deud gair ac yn mynd a wedyn mae'n hyd y lledrith yn digwydd. Whereas scientific magic ydy, mae yna physics tu ôl iddo fo a maen nhw'n mynd ati tu ôl y physics. So edrych ar y reola sydd yn neud i'r byd yna weithio. Okay. A maen nhw'n neud pethau efo D&D, a maen nhw'n neud pethau efo comics, a maen nhw'n neud pethau efo animation yn sledu. Maen rili dda. Hynna dwi'n gweld efo lot o'r sioia dwi'n gwylio. Mewn rei achosion maen nhw'n mynd trwad ac yn deud, fel mae'r byd ma'n gweithio. A wedyn maen nhw'n ffidio allan, actually, mae'r stori da ni eisiau deud, diolch yn gweithio i mwy, so mae'n rhaid i ni torri'r reola'n hunan i gallu wedyn gwneud i'r sioe weithio. A mae'r sioia dwi'n mwynhau mwy na dim ydy rei sydd yn aros yn ffyddlon i'r reola maen nhw wedi greu yn y dechrau. A bod nhw'n consistent. Mae lot o'n nhw'n siarad amdan fel yr hyd yn Harry Potter, sut mae hwnna'n bach o hyd fel... Mae yna reolau iddo fo, ond wedyn mae yna fel... spoilers, yr Horcrux, y syniad mae fel splitio dy hunan mewn i fel holl darnau yma. Oedd na physicists yn deud fel, hyd yn oed yn y rheolau y byd yma, dwi ddim yn deud sens bod un darn yn fel
unigryw, dylen nhw gyd fod yn darnau o'r whole thing, yn hytrach na like, bod nhw gyd yn gallu bod yn fel uneidiau bach. So os ti'n... Mae haid i ti cael y saith at ei gilydd, ac ond pan gyd ti'r saith. Dyle fod ti wedyn yn gallu mynd, cachang, dyma'r person yma nhw. Sorry, Power yes. Rangers. Yes. Power Rangers. Super Megazord. Ar diwedd Power Rangers. Na, be oedden nhw'n cael hwnna? Megazord. Oedden nhw'n... Megazord. Oedden nhw'n dod at ei gilydd ac yn gallu creu'r un thing mowr ma, a wedyn os oedden nhw'n methu curo'r boi wrth dod at ei gilydd wneud thing ma, o'na bob tro un peth extra oedden nhw'n gallu adio on. Fel rhyw ffon neu rhywbeth. So gyd ti'r Zord, so gyd ti'r Megazord. Ond mae'r ffilm do allan blwyddyn yma, dydi? Wedi bod allan. Wedi bod... nes i fethu fo di erbyn. Nes i fethu fo, rhod ar y rest. Hei, so ti gotcha dwi'n efo cynnan? So yna'n gwyd wedi watch efo cynnan, mae gyd am teens. Nath o enjoyo'r trailer, ag nes i just fynd, fast forward, please. Cyn i ni fynd yn ôl at byd fantasy llyfrau, ydych chi wedi gorffen Zelda? Oh my god, Zelda. What an epic ride. Mae cynnan wedi cwblhau y brif stori, ond ar ôl i chdi orffan y brif stori, ti'n cael ail ddechrau, ond mae'n deitha chdi faint o'r gêm ti di gorffan. Ac o'n i'n disgwyl fo ddeud, oedd cynnan di gorffan rhyw 50% eich, ond 19% oedd di wneud. Ac o'n meddwl, oh my god, so mae genna fi, dwi probably ar rhyw 7% erbyn hyn. O'n i'r un ffordd efo Skyrim. Nes i wneud y prif quest. Ac oedd dos i diwedd o'n dweud, darfod y prif quest, o'n dweud, 10% trwy'r peth. Oh, mae'n amazing. Ond stories dyna di peth, mae o'r... Dwi'n teimlo fatha fod dwi ar frys i orffan o, mae o just yn... Tisio dal o. Ti'n lle mlacio ac just crwydro, a wedyn os ti'n teimlo fatha, mynd i fewn a waldio pethau ac mynd yn nuts, ti'n gellu, ond rhan fwy ar amser, dwi'n just yn crwydro rownd yn hell mushrooms. just fel yn y byd go iawn? Bys ein yn esbonio lot? Y dyn gwyllt. Dyn gwyllt. Ti'n dilyn y dyn gwyllt ar Twitter, Bryn? Wel, fi oedd y dyn gwyllt. Na, cynt o hynna pam ti siarad amdan cameras yn llofft. At y dyn gwyllt, falle bod ti'n gwybod mwy amdano fan, ond byw wrth fforagio, nath o wneud fel blwyddyn o byw, just fforagio round. Lle mae'n byw? Iestyn, beth i hanes y boi? Mae'n byw gwmpas ffordd hyn, ond dwi'n siŵr, dwi wedi gweld o'n Black Boy pur o weithiau. Ond dwi wedi bod yn gweithio ar y rhaglen ni, ond manion y macacw dwi wedi bod yn... A maen nhw ar y computer gyda fi i wylio, a dwi dal y blista drwy nhw i wylio, am fod dwi wedi gweld y rushes, ac da ni chwerthin yn gwylio rushes, am fod oedd y diwrnod cyntaf lle oedd nhw wedi mynd allan i ffilmio fo, oedd wedi cael, hynlla, oedd wedi dal yn byd bron, ac oedd just mymryn bach o gynau a madarch, just rubbish oedd gyda fo. Ac oedd yn greist yna, coginio nhw, ac oh my god, yn ei chwerthin. Ti'n ei raglen allan o hwnna, bolog. Mae food bloggers, neu food tweeters Canarfon yn immens, achos mae gen ti ar un ochr y dyn gwyllt sy'n just yn hela, sort of, cwningod a wiwerod a gwylanod a crap fel yna. A wedyn mae gen ti Chris Foodgasm Roberts ar ochr arall, sy'n just yn mynd rownd yn neud fel... like lollipops, coesa beef a stuff, like ar ben mynyddoedd. Burger sexgasm fi, ia. Bryn, mae rhaid i ti ddilyn o. Chris Foodgasm Roberts ar Instagram. Fideos Chris, na ddo? Na, dwi'n meddwl, na. Werth i weld. Sexy rub. Dwi just yn dychmygu fe o'r ac Canarfon. Mae'n briliant. Mae'n just fel, a mae'n slapio'r stwff ar y cig. Oh my god. Mae'n ei ti feddwl am fel... Mae dyle fo gen y boi fel... Dwi'n dal yn ôl. Party. Be eisiau neud ydy cael sioe o beth ti'n sgrifio, sioe o fo ag... Dyn gwyllt. Na i Jella Lawson, o'n i'n meddwl. So mae hi fan yn sbredio'r cream a rhywbeth. A mae hi'n mynd oh, I just come down here to spread the cream. Yeah. Sexy rub.
Mae'n neud ti feddwl am yr ha, cos mae feed fo just yn fôn fel smoke your burgers ar like, a ffymil y castell, o just at the traeth o beth, mae'n superb. Nôl at e-readers yn really gyflym, cos dwi'n mynd i gadw, like, nhw'n ni'n neud 5 munud ar e-readers, a wedyn fy'n mynd i gorffen. Be ddylen ni gael? Dwi'n cedi bod fi'n gwybod yr ateb, ond dedwch wrtho fi be ddylen ni gael. The best of the best ydy'r Cobo Ora 1. Os ti'n serious am eistedd lawr a darllen am hir, dyna pam nath nhw'n neud yr un yma i bobl sydd yn licio darllen lot. Oherwydd mae o union yn size iPad mini, ac mae resolution arno fo, mae'n union yn peth a fod ti'n darllen papur. Mae'r y ffordd mae newid yn gola nos, fod yn mynd fwy oren o ran goleuo, ddim yn straenio dylygad, ddim yn gret arno fo. Ond maen nhw wedi dod allan ar H2O newydd. Mae'r Ora 1 yn waterproof, ond mae'r H2O yn waterproof, ond yn llai. Achos mae'r syniad, reit, gadewch chi fi, flasio chi nôl. Dyddi ar HTC Wildfire o gynnau. Lle o'n i'n obsessed efo darllen, o gynnau Kindle app ar y ffôn. A beth ers erioed dwi wastad wedi licio. Llwyth o bubbles, just mae fel rhywbeth allan o rhyw fath comedy film. Massive loads o bubbles darllen llyfr yn bath. Joiwch. Wedyn ges i Amazon, ges i app ar y ffôn. Yes! So wedyn o'n i'n meddwl, dwi'n indestructible, of course, allai darllen ffôn fi'n y bath. A nes i roed cwmpa fo fewn y bath neu ddim byd. Ond dros gyfnod, fe stopiodd bethau gweithio. So nes i just gwerthfawr i ben deud, spares a repair, non-working. And y boi ydy brynu fo, gyrru fel mynd, this is really angry, this has had like water damage. Gyn i just mynd, I haven't dropped it in, nothing. Ac wedyn oedd just, yeah, the little tabs turned red. Gyn i just fel, mi nes i werthu fo'n spares a repair. Ond troi allan, mae habit fi ddarllen yn bath, just ddim yn syniad ar gyfer drwytha digidol. So pam glywes i am yr Coba Ora 1 H2O, oedd o just fel, fedra i ddim argymell i'r rhai Kindles, de. Mae'r fonts arnyn nhw'n rubbish. Mae spacing nhw'n ddioledig. Iffi. Mae gen i'r third gen Kindle Paperwhite efo touchscreen arno fo. A dwi wedi ffindio, os dwi'n chargio fo'r llawn wan, dwi'n bod 2 flynedd oed wan, a dwi'n chargio fo'r llawn yn gadlo bod o'n gallu connectio i'r cellular neu i'r Wi-Fi fa. Eith o bara llai na diwrnod i fi. Dwi'n rhoi dwi'n airplane mode, eith o bara fies. Mae'n constantly trio tynnu stuff off yr internet. So, a peth ydi, y peth odd i fi di, mynd actually nista ar y shelf o fyncw, dwi wedi really gyffwrdd arno fo. Dwi wedi actually darllen mwy o llyfr ar bapur i weddar na dwi ar y Kindle. Achos yr unig reswm o'n i wedi dechrau meddwl amdano fo, achos bod fi wedi bod yn sel, violins bach, tonsillitis yn tro cynta, ac oedd o just yn hyn llefus ac yn so fi sy'n eistedd yn darllen am pretty much 2 ddiwrnod cyfan, ac o'n i'n ffindio wrth i'r golau newid a oedd y llyfr yn un trwchus iawn, o'n i'n goffod, ti'n bod i stryglau gadw'r llyfr ar agor a mae'r golau newid rownd y ti, oh my god, first world problems, a o'n i just fel, ti'n meddwl beth sy'n neis rwan, backlit, sort of screen, bapur, god, sa hwnna'n neis, wan. Ond wedyn dwi gymaint o sgaf, mae llyfrau fi gyn dod o llyfrgell. Llyfrgell oedd, am beth. So, So hyn y peth hyn, o'n i'n edrych ar y syniad o beth a dwi'n patrwm drwg o'n cadw llyfrau. A wedyn yn meddwl oedd gen i silffodd llawn o llyfrau ni heb di quite cael rownd i ddarllen eto. A just yn syniad wan ydy'n ytrach na bod fi'n prynu llyfrau just mwyn cadw nhw ar y shelf. Mae actually darllen nhw. a wedyn mynd maen nhw wedi wneud, wedyn maen nhw'n mynd wedyn i draw i'r siop charity, neu fel ti'n dweud, mynd i'r llyfrgell a cael llyfr o fanna. A bod yna'n mynd yn ôl. Dwi'n teimlo'n really well, cos mae ti ni fel y tai na sydd, mae pobl mewn nofelau western dweud, like, don't trust a person who doesn't have books on the shelves. Ti'n be? Ac yn i just fel, dude, pa fath o dys gen ti? Ydy o fel y llyfrgell yn Beauty and the Frickin' Beast? Achos, lle ti fod yn gadw nhw i gyd? So nes dwi wedi cael gwared, a dwi just yn mynd i llyfrgell fan, a mae'n briliant. Wel, hyn ydy'r peth o'n i hefyd yn ôl. So,
ti'n hel llyfrau. So gynnau, os y person yn dod i tu wan a gweld silffodd o lyfrau, a bod fi wedyn, ymddangos bod fi heb di darllen yn un o'n nhw. Ti'n fel bod, ti'n wedyn yn cyfarfod rhywun sydd yn mynd i llyfrgell tro amser yn darllen llyfrau, a ddim yn cadw byd yn tu. Ti'n barnu'r person yna, Bryn. Ti'n barnu nhw. Fatha pobl sef o llwyth o wyn o gwmpas a dyn nhw'n mynyfad o. Jesus, ni boint. Wast. I just go, don't trust people who don't have a good cellar. Os mae'r person fel ei, rhywbeth rwy'n dweud pethau fel ei fi, dwi'n dweud, ti'n be? I don't want to know you. Fuck off. Jog on, you judgmental bastard. Dwi'n lyfio dating app, they nope. You judge people with no books. Efo'r darllen, sut da chi'n darllen erthygla sydd ar y we? Just sgrolio drwy ffôn. Efo trwy'r adverts a trwy'r stuff na gyd. Neu, darllen nhw ar y laptop yn gwaith. Yeah, probably. Draim wneud hynna li. Dyna pam bod yr cobo yn godsend i fi am fod mae efo'r pocket integration. So dwi'n just yn safio pethau ar fy ffôn yna, darllen hwnna wedyn. A dwi'n mynd i'r cobo a mae'r erthyglau i gyd yna i fi i ddarllen. So dwi'n darllen nhw ar hwnna a mae'n just yn teimlo fatha dwi'n darllen papur a mae'r gada fi'n teimlo gymaint gwell fod dwi'n mynd gorau edrych ar sgrin eto, so fo. Hyn ydy'r peth diddorol i fi di o'n i gweld bod o'n batrwm bod fi'n safio lot o bethau i gwasanaeth fel a wedyn beth rili darllen nhw. So, i ryw radd o'n i'n sort of meddwl, wel, oce, yn amlwg, dydy'r darllen y pethau, os dwi'n methu cael amser i darllen nhw wan, mae o'n weddol sicr bod gyda'i diddordeb i darllen nhw fo. Yn lle cyntaf. So, let it go fath o beth. Lle, i ti, mae o'n ffitio fewn i'r patrwm a ffordd ti'n gweithio. Dio ddim o'r edrych yn gweithio i fi yn yr un ffordd. Swn i yn licio, mae'n rili anodd i fi teimlo fel bod fi'n gallu cyfiawnhau o pam dwi'n byw'n eitha agos, dwi'n byw'n rili agos i'r llyfrgell. A dwi'n jyst yn meddwl fel, o faint o amser dwi'n cael i eistedd lawr. Achos oedd o just yn neis yna, achos bod fi wedi bod yn sal ac yn gael yn gorfodi i orwedd, a ni just yn licio da. A ni wedi ffindio, oedd o'n gyfeiniad rili neis, ni wedi ffindio llyfr yn rili joio. So, anaml ti'n ffindio llyfr wyt ti'n rili wir eisiau mynd fewn i fel na. A dwi'n gwybod, beth yw'r prisiau fel ar y Kobo bookstore, neu fel llyfr ti'n gallu cael pethau felly? Mae'n o'r un peth ar y Kindle store, mae'n just... mae general llyfr tua 6 pint, mae'n siwr. Rhywbeth o la. Mwy na ddylsa fo fod, ond dim o'r edrych o'r ddryd a llyfr papur. Nes ti edrych i fewn i os oedd Llyfrgell Gaerdydd yn defnyddio overdrive fatha i benthyg llyfrau? Nes i ddim edrych ar overdrive, ond o'n i'n sicr mae gen Llyfrgelloedd Caerdydd fel gwasanaeth e-fenthyg. Ie, mae'n Gynarfon efo, neu Gwynedd ydi o. Ond y ffaff o'r fersiwn maen nhw'n rhedeg ydy fod rhaid i fi lawrwyth o'r llyfr i fy nghyfrifiadur a wedyn syncio fo i'r Kobo. Sydd yn poen, ond mond yn boen 5 munud. Os dwi wir eisiau darllen y llyfr yna, peidio gorau talu amdano fo. Ie, cos mae'r dewis yn rili gyfyng. O'n i'n gweld yn rili gyfyng ar yr e-lyfrgell. Ie. Ond dwi'n defnyddio lot hefyd ar Audible, gwrando ar llyfrau. So mae'n fod, people on the go, on the move. Ie, bysur. So, gwrando ar podcasts ag llyfrau ag trio ffitio bob dim i fewn. Oh my god, yn y Bryn sy'n chwyddo. Oce. O pen fydden ni'n gallu cwerid y bits yna o Brens ni a trwy'n i Alexa gallu. Bydd Alexa gallu neud y meddwl yna iddyn ni. Bydd gallu gofyn i Alexa, bedl ni wisgo heddiw. Hynna'n un peth lle dwi'n gobeithio os mae Apple yn dod allan ar speakery thingy mae allan. Oherwydd mae'r Echo efo'r fersiwn, oherwydd na nhw sy'n berchen Audible, ti'n gallu deithio fo, read this book to me, a neith o gario ymlaen o lle ti di gorffan dwytha ac cario ymlaen darllen y llyfr i chdi ar y speaker.
So dwi'n gobeithio fydd na integration efo hynna. Wow. Oce. T'ma? Wel, fyddai just ddim yn siarad efo'n heili fi, mae'n ffain. Neu just kind of... Dwi'n mo, dwi'n mo, ffaint 40 o lyfr arno fo'r funud. On the go, ar yr un pryd. Na, ddim ond ar yr un pryd, na. Dwi wedi gorffan lot yn hyn. Swn i'n rili licio, falle bod yn rhywbeth neu edrych arno, ond bys rhaid fi just ffindio fel cyfres o lyfrau dwi'n rili eisiau darllen eto. Beth y llyfr da gorau chi darllen? Oh, fucking Harry Potter series. Yeah. Jesus Christ, darllen trwy hynny am tro cynta efo y cynnan. Dwi erioed darllen o blaen, a mae jyst darllen trwy hynny. Dwi'n dallt dwi'n be oedd y ffys i gyd amdan, ond fatha, am fod dwi'n cofio fod yn Abertawe, byw yn Abertawe, ac pobl yn cywio tu allan i Waterstones i'r llyfr. Fucking pwynt! Weirdos! Jesus Christ! A fi'n gweithio yn llyfrgell Abertawe. Ond rwan, dwi'n gallu deall yn iawn, am fod dwi'n byw trwy'r llyfr, trwy ddefo a trwy'n hyn. Mae o'n... O'n i'n disgwyl na fod wedi cael ei sgwennu gystal am nhw. A maen nhw'n really wedi cael ei sgwennu dda. Wyt ti wedi darllen detective novels, J.K. Rowling? Robert Galbraith? Do. Nes i darllen yr un gyntaf, hwnna, nes i mwynhau hwnna. Silkworm a beth all. Nege, Silkworm oedd yr island, falle. Ia, dwi'n cofio beth un o'r gyntaf, oedd hwnna'n un da. Cuckoo's Calling. Chdi, hwnna'n un da. Dwi'n gwybod os wyt ti fewn i dy graim. Dwi di... Mae'n licio gwylio Sherlock, ne? O'n i'n gweld... Ni di joio'r rhain. O'n gwybod. O'n i'n gweld ysbysipio ar gyfer American Gods, so ar ffordd yn ôl o New York, na rhaid fi bigo fyny copi o American Gods o'r maes awyr. Dwi'n cedi bod fi wedi rhoi benthyg copi fi i rwy'n, a di o'm di dod nôl, cos mae'n copi fi di mynd i'r rwle. Mae nhw'n mor dda. Mae stuff Neil Gaiman just yn... Mae gennym fi American Gods ar Audible, a mae hwnna ar y list. Dwyd, yes. Mae hwnna really werth. Mae'r stuff nhw fel... Dwi'n siŵr bod fi wedi siarad ar haglediad y blaen am fel nath athrawes Saesneg fi pan mae'n neud lefel A. Nath i just rhoi massive box i fi o collected versions i'r Sandman comic a dweud, right, cyn ti wedi byd, darllen trwy'r rhain. Gwni just fel... A netho just fel agor fy mren bach, pitw fi fel... Gweld y gole, amazing, ffrwydrol. Na i orffan, na i gwrando ar hwnna ar ôl fi orffan gwrando ar autobiography Burt Reynolds. Roll up and drag it. We're gonna do it this, it can be done. We got a long way to go. Dan si ffordd i orffen allan wan. Short time to get there. We eat better, what your bandit run. Ar y nodyn Reynoldsaidd yna. Boys, unrhyw fater arall. What? Nope. Lot o beth yn dod. Lot o beth yn dod. So erbyn... Ond beth sy'n... Poen i fi ydi fod mwyaf bethau da ni'n siarad amdan. Dos a fawr byd digwydd yng Nghymru ar funud. Tits! Ti'n iawn. So, get your finger out, Cymru. Dwi'n really sorry. Y rheswm y bobl yn gwrando ar hwn hanner amser ydi fel, oes gynnu ni ddatblygiadau technolegol da yn Gymru? A da ni just... diffyg am chwilio. Sorry, hang on, be mi'n neud o fel arall? Os ma na rhywbeth... please, dyn os ma na rhywbeth diddorol, gadwch ni wybod. Cos wirioneddol, da ni'n just basically eistaf yma siarad am stwff. Stwff Americanaidd. Da chi gadael ni wybod beth sy'n mynd ymlaen, rhywbeth diddorol, da chi gweithio rhywbeth, da chi di ffindio sy'n diddorol, gadwch chi ni wybod. At Llef, at Iestyn, at Bryn, Brynes. Da ni gyrhapus ychwanegu fo'i restr, ni'n siarad amdano fo, so mae rhywbeth da chi eisiau plygio, rhywbeth da chi eisiau mel sydd yn wych, gadwch chi ni wybod, ni'n siarad amdano fo. Bryn, ti wedi gweud e. Ti wedi gweud e. Plus, gadwch o'n fod yn rhywbeth da, a fydda i ddim yn flin, a fydda i ti'n hapus a fydda i'n hawdd i'n rhywbeth fatha. Ie, os mae'n shit, dyn ni'n mynd i ddeitha chi fod yn fucking shit. Yes, dyn ydi Half-Assed Wales. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr i chi gyd yn brand yn ni. Diolch i Iestyn am olygu'r haglediad, eto.
Da iawn ti. Nos fori. Mi fyddwn ni nôl ar gyfer pennod 60. Waw. Lle ddoth hwnna o? That 60. escalated quickly. Waw. Fedra wneud o heno. House of Cards heno. Paid, mae gwleidyddiaeth. Ti'n gwybod bod fi heb gael rant gwleidyddol yr episod na? Siod. Mae amser anghywir. Let's just wrap this up. O'n i yn mynd i fynd yn ei lawr y thing o fel, wel, erbyn y bennod nesaf, mae'n siŵr fydd llywodraeth newydd gwahanol. Horrific arall. Hooray! Just let's not get into it. Let's not get into it. Da ni coblin fel mai hi, let's just not do it.